Ḽo kovhela vhashu kha lavhelese mutsho washu zwo ri wane uri farela zwifhio na ra khou ri tshi lavhelesa zwine vha khou tsivhudzwa zwone nga maanḓesa arali ro sedza ngeno vhukati ha shango ḽashu ri khou vhona zwo dza mvula dzashu dzi khou na hanefhaḽa ri khou lavhelesa na ngeno kha vunḓu ḽashu ḽa Gauteng vunḓuni ḽashu ḽa North West hanefhaḽa mvula dzedziḽa dzi khou kwama na vunḓu ḽashu ḽa Limpopo ri sa hangwi na vunḓu ḽashu ḽa Mpumalanga zwo tamba fhedzi zwo ri honouḽa mutsho une wa khou sumbedza u tshi khou rothola u khou ḓi bvela phanḓa ra khou lavhelesa kha vunḓu ḽa Free State hanefhaḽa dzedziḽa mvula dzi khou vhona dzi swika kha 60% hanefhaḽa zwo tamba fhedzi ri tshi lavhelesa na kha vunḓu ḽa Limpopo hanefhaḽa nahone khou vhona dziḽa mvula dzi sa khou rafhuwa nga u tou ralo fhedzi ndi mvula dzine dza ḓo swika hanefhaḽa kha 30% ra ḓi ri tshi lavhelesa ngeno kha phende ya shango yashu ra vhona zwori mvula dzone dzi khou bvela phanḓa zwa to amba fhedzi zwori kha mutsho une a u khou tou fhisa ri tshi ṱuwa hafhu ri tshi lavhelesa hanefhaḽa hune vha khou vhona ho tingwa nga muvhala wa ṱaḓa zwi khou tou amba zwori ri khou vhonala nahone mvula dzashu ḓo vha dzi tshi khou na mvula dza maḓumbu hanefhaḽa ri khou lavhelesa na ngeno vhukati ha shango ḽashu hune vha khou vhona u tingwa nga muvhala wa ṱaḓa hanefhaḽa nahone hu khou tsivhudzwa zwori hu ḓo vha hu mvula dza maḓumbu. Ri khou bvela phanḓa nga u ralo ri khou lavhelesa nga maanḓesa hanefhaḽa ri tshi lavhelesa devhula ha vunḓu ḽa KwaZulu-Natal hune ha ḓo kwama na vhuṅwe vhupo ha vunḓu ḽa Mpumalanga nahone ndi mvula na maḓumbu zwine vha khou tsivhudzwa zwone. Ri khou ṱuwa afho ri tshi lavhelesa hanefhaḽa hune vha khou vhona ho tingwa nga muvhala mutswuku zwine vha khou tsivhudzwa zwone hune ha ḓo kwama vunḓu ḽashu ḽa Eastern Cape ra dovha hafhu ra ri tshi lavhelesa ra vhona hu tshi khou kwama na vhuṅwe vhupo hanefhaḽa ha vunḓu ḽashu ḽa Northern Cape hu khou tsivhudzwa zwori mvula dzashu hu khou tsivhudzwa zwori hanefhaḽa hu khou vhonala tshi ḓo ḓivha hu na khonadzeo dza mililo ya ḓaka. Fhedzi a ri khou ṱuwa afho ri tshi lavhelesa zwiṅwe hafhu zwine vha khou tsivhudzwa zwone kha vunḓu ḽashu ḽa Gauteng ndi zwa uri hu khou vhona themba dzashu dzi ḓo vha dzi vhukati ho fhola sa izwi mvula dzashu ḓa dzi tshi khou na Springs 24 degrees ra lavhelesa fhaḽa Pretoria 27 degrees ra ṱuwa hafhu ra lavhelesa kha vunḓu ḽa Limpopo hune mvula dzashu dza khou na hanefhaḽa themba dzi khou vhona dzi fhasi Polokwane 26 degrees fhedzi a vhona themba dzi nṱha hanefhaḽa Messina nga 33 degrees Giyani nahone themba dzi nṱha nga 32 degrees Ra lavhelesa kha vunḓu ḽa Mpumalanga hone themphetsha dzi fhasi vhukuma sa izwi mvula dzashu ḓa dzi tshi khou na mbombela 25 degrees. Ra lavhelesa fhaḽa Carolina nahone i ḓa i kha 22 degrees. Ra mphi zwo mvula dza dzo no khou na dzi khou sia hu tshi khou rothola vhukuma. Ri khou ṱuwa fhiri tshi lavhelesa kha vunḓu ḽa KwaZulu-Natal hone nahone vha khou tsivhudza zwori naho uri mvula dzashu ḓa dzi tshi khou na mvula dza maḓumbu hanefhaḽa themphetsha dzi khou vhonala dzi nṱha fhaḽa Pietermaritzburg 33 degrees na fhaḽa Ulundi nga 32 degrees. Ra mphi zwino mutsho no ḓo vha u tshi khou fhisa kha ri khou ṱuwa fhiri tshi lavhelesa kha vunḓu ḽa Eastern Cape vha khou tsivhudza nahone themphetsha dzi nṱha Komani 31 degrees, Malitswai 30 degrees, zwo ralo fhedzi naho mvula dzashu dzi tshi khou na hanefhaḽa thendura dzi khou vhona dzi nṱha. Hanefhaḽa Western Cape nahone na u khou vhona hu tshi ḓo vha hu na makole fhaḽa na fhaḽa Hermanus 23 degrees, khou vhona hu tshi ḓo fhisa fhaḽa Voster nga 30 degrees, Clan William nahone nga 31 degrees. Kha vunḓu ḽa Northern Cape vha khou tsivhudza uri fhaḽa Kuruman hone hu ḓo vha hu tshi khou fhisa nga 30 degrees, fhaḽa Upington hone thendura dza vha nṱha vhukuma nga 38 degrees. Ra ri tshi khou bvela phanḓa nga u tou ralo kha vunḓu ḽa Free State hone Vha tsivhudza zwa uri na mvula dzashu dzi tshi khou na hanefhaḽa fhethu ngo Welkom temperature dzi vhukati nga 28 degrees fhedzi temperature dzi fhasi hanefhaḽa ri khou lavhelesa kha vunḓu ḽa Free State ri tshi lavhelesa fhethu ngo Ficksburg nga 24 degrees. Ri khou ṱuwa hafhu ri tshi lavhelesa hanefhaḽa kha vunḓu ḽa North West zwine vha khou tsivhudza zwone ndi zwa uri na mvula dzashu dzi khou na temperature dzashu dzi khou vhonala dzi vhukati nga u tou ralo. Osdal 26 degrees u bva kha nṋe Mukovhe wa Matsila ndi ri madekwana avhuḓi a.